¿Qué tal? Muy buenas, caballeros, caballeras, damos y damas. El día de hoy sé que muchos notarán que el video es un poco corto, muy corto a decir verdad. Y pues sí, la verdad es que este video no va a ser como el típico video que voy a estar subiendo, sino para intentar y más que nada poder mostrar estos videos a toda la gente para que se pueda hacer algo en contra de esta persona. Y a la persona a la que me refiero es el Peluchino Entertainment. ¿Quién es él? A lo mejor no han de saber. Solo les haré un pequeño resumen. De igual manera están los siguientes videos, los cuales les voy a poner aquí imágenes. Y los links van a estar en la descripción. Por favor vayan para que de esa manera puedan compartir estos videos para poder hacer que esta información llegue a YouTube, para que puedan cerrar el canal, ya que este tipo de videos no pueden seguir estando en la plataforma, ya que hay muchos niños chiquitos, tus hermanitos, tus primos chiquitos pueden ver estos videos y estos videos son muy explícitos. ¿Y a qué me refiero con esto? Es que este canal, este muchacho, desgraciadamente subió videos donde está haciendo maltrato animal. Hasta el día de hoy ya los borró, pero para que vean información más completa, vean los siguientes videos que van a estar en la descripción. Así que compártanlo, amigos, con todos en sus redes sociales y en todas partes para que esta información pueda llegar a YouTube y les cierren el canal, porque no puede ser posible que estén subiendo este tipo de videos. Gracias, amigo. Hasta luego.